Adek Al mana ya? Hah, Adek Al ada di bawah burung. Adek Al ngapain di situ? Ada lihat burung. Burung apa namanya? Burung apa? Burung apa ya namanya ya? Burung Garuda bukan ya? Burung apa, Dek? Adek Al pegang-pegang kaki. Awas keinjek ya. Adek Al nanti diinjek loh sama burungnya. Burungnya besar sekali. Wah. Adek. Lihat Adek matanya, Dek. Matanya besar ya. Dek Al, awas loh kalau lompat-lompat gitu. Matanya besar ya, Dek. Mana matanya? Mata burungnya mana, Dek? Mana, Dek? Wah, matanya besar sekali. Lihat itu, Dek. Itu apa, Dek? Itu? Oh, itu jembatan Kahayan, Dek. Mana? Wah. Mana jembatannya, Dek? Wah, bagus ya. Wah. Adek Al ada di mana? Ada di taman. Taman apa namanya? Adek, namanya? Adek, Taman Pasuk Kamelo Palangka Raya. Wah, Adek senang sekali. Dadah. Lihat Mama dong. Dadah guys. Dadah guys. Adek Alfa pulang dulu. Dadah guys. Adek Al pulang dulu. Dah. Gimana tangannya, Dadah? Dadah.